Kero ebikore by'abantu bagotoka bakwete ase chinchera cy'obututukano sub-county ya Kitutu Central ase county ya Kisii nigo byarorekanire komentekana na mono ase amatuka bwangwega kubatekana na yumuri kitodana rontiri nigatwarigani roboti rwabene igoro yenganeyo Eikiga asoroboti rwabene nigoro yugukina kwebikore by'abantu bagusirie magima ase chinchira cy'obututukano asorogongo rwagusi na monasi Kitutu cha South imiye county ya Kisii yabere gekwene cy'umubaro munene w'abantu bagutuka bakwete egento kyagendere kungusa ebirengerero ao ase metinye toto yaetire kiamate ao nigo kigenderete kurera gukwa kw'abantu babo ase gati yabo bagotoka bakwete bari n'ikingoma ase metwe gati yabo banyenyire bigoti gati yabo basambire hasi kinsemo ao cyemebere nekyo goyicyanya nkelibuna bado barabu tibararorekana kurwasoboteneri boburende kubwatokerwa roboti runde rwensi roko abamenyi omoyo na mono baria bayikererwe n'ensuneyo chikibere chaetre abamenyi bakanyimbo nigo babugete no moichano niyemaga yokumira umubere bumosa omoke kura soroche asensemo ya ekyo rogotoka ase wodi nyetieko natiyachi komanyekana ekireto kokwae nabuna nonyemaga yokoenigwa yamatiae bado tiyenye konyoro boene ntigo naru kanisa mambingo ikamwana yo muswati getogotira onde biukire tabu no mondo tokire rocha ngakimwa manyora ngaya na abana bali gotenya baminyokire bakwanire na igure tango gendora amaene na ikire rocha na nyorire omonto na bokoranga araire angene nchira ganchira nkaro bonorora ngakiaraire gotenyegeri bone tukumezi tutanya kororeke nkieke kiegendererete monto na bokorora kero kenda abo goigia kabekuo ikiagara mache na maketa konyara gotirimbuki aso motinyo yo buka goika rero tayari imibere gwetani 5 yachorirwe nabo bisa bubutuki bubusalia DCI nganagenderete koleta obobo bonene nabuna kira magega yiri tukelimo umubere nigogotoka bw'umuntu kwete hasi chinchira cy'obututukano namuno abamura nabasacha amatega kurwa motonto imiye county ya Kisii nigegenderete kurera okukuwa kumosae wenkeyo yo umuberoye otogete mbarabari ne para asensemo ya botoli hasi goikabono etanya kumenyekana ekireto kwaye ne sababu enene iyo yerete agakwa chintu gukora aso motwe na konyarurwa nonyene ngozi asenda nabona nyorira ale para irinda asirete akururiri okorana emeyi abetire okororana emeyi ende bamubitete emioyo neyende bakamwaka ase omoto talia yoka tichikabere eiki yeta abo bisa bubutuki niko baumira muberonde ore bumosae kore meteme mbarabare noroche asensemo ya nyachwa boigo orengene chingoma chintinde egakore kireta bamenyi koboria gotingeri go burende ntore no moichano monene nande nto gochigwancha abantu bamenye no bwoba gotoko boria serikali gichukue hatua na kufanya uchunguzi elire tonyare kumanyanga aba bakorete ndeke mbarabi noyo itire norori naende ekirenga nkire kyago iterwa eikiyeyo tichi gatatu muberonde bumwasae bw'emyaka yegatwa nigotogeta soroche me ya Nyabururu ase sub county yoyo ya Kitutu Central me ya Bogenche nyegusira Justus Onditi nigo akabere omukori miremo bokubori mezigo ase chiro ya daraja 2 okwa gosetabange umwana oyo roche no yominto omumuro minto yo gatano akubugore mesigo daraja 2 ewiki ya yaelire niga twakire twesimengo wakirwe pigipigi oumire tukanda tukamoire nyagitari akabetwe sinani atete nasi gekaba moireka tukamoireka wabelire nkama tukane litukorie igoro niga sogete kurunga saine ondeta yorengeka otokurwa stokuru ibaro bitu tukanyora tayo tukinyamaro basakuna biri komorigia titwamanyora ona mabitwa bokirete komorigia ona gabna ndega sonso kobeke reporting omano mutana roborete noyo minto na mutika taracha ogotiri mukagochaga
nero yo ngakire simenga na nyore chipiki chipake tipara okorro kana tiango ndaro ngikire mata roche ngakire simenta ebiri ngana ikire roche na nyore denga maene just asindo chale Buna yo taraisana bado moberonde nigochorwa jogo ime ye sub county yiyo rituko riatichikane na goikekero toko gende mbeo ya matiae bado tiranyora ichibulinde lionsi kurwa sobo bisa boborendi gosero boti goro yobotuki asomo kito bunegeta seni kyagetembe goikirana konyororo boti goro yebikorebi kurwa somo komanda bobanyimbo asensemi yo kazongo charo nigo tuomera n'ekingaki cyo goikirana hase abisiae nigakanete gukwana na intwe akaboria kwegwa amatukanda 5 kobeka chifile cyayamo igoro yoboityo bubogenderete ine ngikebwenete gokorwa kubwatekana n'ebikorebi ngo ikaliriri abantu baragendere gukwa hasi cinchera bunichi ningoraire hase mirimo yaye Nkurubotere gataseni kya gatembe kurega kitutu cha South imeye county ya Kisii. Litere nengoro kwa Daniel Untiri.